bangsa-bangsa ikan semuanya. Nah. Ini urang puaso, tapi lauak buliah ndak puaso. Umpan nan agiah. Berkumpullah. Banyak makan deh. Kumpua sado badan panciang deh. Nah. Ah, tu nan sirah, nampak nan sirah. Ah, lah kanyang kan, aku ni panciang dah. Wah, panciang lai. Makan ah. Apo kok lari? Ma lauak deh nyo? Wah, banyak umpan ah, wah. Ya deh. Dapek eh. Ai, tu iyo ndak dapek. Jalang mamanciang bagian nasi banyak-banyak, bagian makan banyak. Tu kanyang lari lalok ai lai. Ah, awak nan panah tu. Ai lai. Awak nan panah lauak basalahan. Deh, lah angek lai, auih. Kini jam 2 lu ah. Pek jam sangah lai. Santa lai, karayo lo urang lai nyah. Alun ado puaso pan yang bata. Oh iyo, kalau alun ado yang bata, ka diagiah iPhone dek papa ya. Oh, ambiak mudo. Nyo tamanga le tumbuah sinan tu. Deh lah, kama leh. Urang ndak ado lai doh. Buko puaso sagak teh ka lamo lai. Eh, sagak ka auih lai di akhir-akhir puaso. Nare panda. Manga si Naro ya? Pan! Eh, iya, duduaklah siko ah. Eh, emang sampai duduak? Ah, urang babaso, duduak, sampai duduak lah, duduak. Eh, sampik siko ah. Kau nak sinan awak duduak ah. Oh iyo, Pan. Tak taraso, Pan, auih puaso, Pan. Ni taraso sanai nyo. Tapi baai, harus dikuaik-kuaikan nyo. Iyo. Sagak ka auih lai. Iyo tu teh, teh. Kini ado kambia mudo, atah manga lai tumbuah sinan. Eh, takana ari nyo, Pan. Datuak lai puaso, Pan. Maka puaso ndak? Bek badan kaciaknyo. Tumbang teh nyo kalau puaso. Eh, lah, lah, jan maremehan nyo. Walaupun kaciak antah eh puaso eh. Iyo, doanyo lah eh puaso. Bia batambah apo eh, pahalo eh. Seharusnyo iyo. Indak. Eh, ti bilo arek panda tibo kah? Nah, bilo pan tibo? Baru lom. Oh, tibo. Sia mantan? Eh, surang jalan. Jalan kaki kamari. Ah. Oh, tu puaso kian? Hei. Ai, ayah lah, lah puaso yah. Panek yah, ado apo tadi, mancang ikan lah, dapek-dapek lah. Ha. Ayah nan salah sabananyo kian. Enggak ya. Apo, kan yah kan ka mancang kan? Tu, apo namo tu? Yah agiah nasi lu, yah agiah makan lu. Tu yah pancang, tu kanyang lah buat tu. Ah, ado baitu. Kan lah barangkali, kau ado puaso pan? Alun, Om. Ado lapeh lai? Alun. Mungkin ado lah kan? Ndak. Ayo, gitu, kalau puaso tu. Ha, anja, pan anja lah 10 mah ndak? Ha, 10 tu ndak buliah batal-batal puaso, ndak buliah peh-peh puaso lai. Ha, baraja dari ketek ko, puaso ya. Ha, bia banyak pahalo dari ketek ko. Ko kalau ndak puaso, lah kadang se, ha, ndak ai puaso-puaso kan. Ha, lu buat lai. Ai, puaso ayah nyo ro? Entah, ndak tahu lo tu. Iyo, tampang ai, segar-segar ai, mantak sudah minum ai. Alah, Ayah pai ka balakang lu deh. Deh. Ado batang apo sinan, lalok Ayah bawah tu, agak ndak paneh-paneh deh. Lah. Yo. Assalamualaikum. Salam. Salam. Eh, ado urang kah? Laweh agak masak-masak lah, kadang-kadang ah. Jalan-jalan sore lah, Yah. Nah. Aduh, lamo nunggu puaso. Itu teh. Auih lah. Alah. Aduh. Aduh. Panek je rancak-rancak. Lah, Mak Hunde, masak paraweh, ha. Kasian ko ado ulek kah? Ha, baulek lah gigi awak lah. Gigi awak rancak. Ndak ado urang ni. Makan lah nyo kah. Lapa paruik den lah. Yah! Ndak puaso yo, Dek? Eh, indak apo, Kin. Yo, barasian kuah, yo, ambiak kuah untuak pabuko ko, Kin. Untuak ambiak jus, ambiak jus. Ayo, ko mantuak nyo makan, Cek. Indak, mambuah, mambuah. Fuh, fuh, nyo tu ko. Iyo, sabananyo, Rom, puaso. Iyo, puaso, mampu aku hari kan ndak bara lamo, urang buko dah, kan. Tu, ambiak tu, tu ko. Barasiah-barasiahan, masuakan ka blender, untuak buko samo. Emang cukuik ciek nan buko samo? Eh, indak, kan tadi barasiahan ciek lo, ambiak ciek lai beko. Eh, amuah asal ambiak sado lo, baru di barasiahan. Tu baa lah model tu yo, biaso ambiak ciek-ciek lo. Ayo lah yo, kami pai lo. Ayo, pailah, pailah. Main jauah ni, jauah main. Yo. Eh, ampia katahuan dek anak den leh. Daerah Pando. Malu den. Ah. Nyo tadi mah buko puaso lah. Lah 10 hari tingga lah. Lah 20 hari den tahan puaso. Tu kini nak den lapeh puaso den. Tagak bodoh den lai kah. Eh, untuang, untuang. Untuang ado anak den bagi tahu. Untuang ado ari Pandan bagi tahu. Ndak lah batal puaso den lah. Eh, aneh. Astagfirullahalazim. Kilaf den, ampia den kilaf den, ampia den kilaf den. Alah, den ambiak se lah paraweh ko tu, tapi ndak den makan dah. Jadi jus tu bak kecek den kan urang tadi. Eh, ampia batal puaso den lai. Eh, alah. Action. Baca lah depan. Katanya.